pakhale pemphero alikatha pemphero ndithu pachitika zosiyanasiyana ndithu mokanenera muja komanso ndithu pakhaletu malonjera kwa mfumu kakonkuno komanso pakhala kulankhula kwa nduna ya zamaphunziro amene ilitu amaletso kamba wawirima ayankhulapo ndithu taonaponso program imene ikuonekera ndithu mulembi wamkulu wa chipani chimenechi cha MCP Richard Chimwendo Banda nawonso ayankhulapo taonaponso wapampando wa chipani cha MCP chigawo chapakati Patrick Zebulon Chilondola nawonso alankhulepo ndithu ndikuona kwathu pafika anthu ochuluka kwambiri chifukwa ntchito ya maphunziro ni ntchito yofunika kwambiri pali masomphenya aja amalawi 2063 masomphenya amene aja sangatheke mdziko muno ngati maphunziro palibe ayi maphunziro amene ndithu sukulu zimene azikhazikitsa tsiku la lero mdziko monse muno sukulu zimene zikuona 34 School of Excellence ndi sukulu zimene zithandiza kwambiri kusula achinyamata kuti akhale ndi ukadaulo wapaderadera kuti akamachoka msukulu zimenezi akamapita kama university ena azakhaliwo ali patsogolo ndithu kuposa azinzawo kwambiri president ya dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera akunira kwambiri nkhani ya ATM strategy kuti nkhani ya agriculture nkhani ya tourism komanso nkhani ya mining kuti nkhani za malimidwe nkhani zokopa alendo komanso nkhani za migodi sukulu zimenezi ana kapena ophunzira aziphunzira ndithu luso losiyanasiyana kaya nkhani za migodi kaya nkhani za malimidwe komanso nkhani zokopa alendo kuti asamangofika kwina kuti ku sukulu kuja angofikako mwina pamwambamwambayi koma azikoti azama ndithu kuwasula kuchita specialize pachina chake chimwe muni ngati ophunzira akuyenera kuchitsatira kuti dziko la Malawi lipite patsogolo tikukamba za masomphenya amenewa a Malawi 2063 kuti sangatheke yayi ngati maphunziro sangapite patsogolo chifukwa ndi khumbo la president a dziko lino kuonetsa kuti maphunziro akupita patsogolo kwambiri mdziko muno ndi sukulu zimezi 34 akambota zimanga mdziko monse muno koma zone kuti sukulu zoyambirira zitatu ina imangidwa kuno ku Lilongwe ina Kulumphi chigawo chakumpoto kumeneko komanso ina mboma la Mangochi sukulu zimenezi zikhale zoyambirira gawo loyamba limeneli zina kenakonso zifalikirenso maboma ena onse a mdziko muno koma cholinga kwambiri kuti maphunziro azikhala nthu opita patsogolo pakati pa wana mdziko muno kuti nawonso azikhalenso nzika zodalirika za dziko limeneli la Malawi ndi president a dziko lino nthawi yonse akhalidwa kufika pano pa Malembo Community Sunday School Ground koma ndithu pakhale zochitika zosiyanasiyana zokhudza mwambo onsewu ndiye president akafika pano timva lipenga la ulemu kuti ayi president wa dziko lino wafika pano pamenepa ndithu wafika nthawi yonse ndithu lipenga limeneli lidzalire pano likatha lipenga limeneli peti zamveso ndithu nyimbo ya fuko lathu kunena kuti tsopano mtsogoleri wa dziko lino wafika pano kuti mwambo onse tsopano ukhale ukuyambika ndiye tikuona ndithu anthu osiyanasiyana akufikanso pano makamaka kuchokeratu kumene kunali mwambo woyambirira umene president a dziko lino amakhazikitsa ntchito imeneyi yomanga sukulu 34 zapamwamba mdziko monse muno ndiye nthawi yonse mongatakamba kuti president a dziko lino akhala kufika pano ndaonapo nduna zina zaboma zafika kale pano ndaonaponso kale wachiwiri kwa president makamaka chipani chimene cha MCP Catherine Gordon Hala omwenso ndi spikala wa nyumba ya malamulo afika kale pano ena mwa akuluakulu osiyanasiyana ndithu afikanso pompano ndi mwambo wakulu kwambiri umene ndithu ukulozera kwambiri nkhani ya maphunziro kuti maphunziro apite patsogolo palipo dziko limene lingatukuke olopa banja masiku ano ana amatha kuona pa wina amene wabanja ilo amene akuchita bwino amatha kusita ngati awachita bwino chifukwa chani sukulu nawonso makolo amathabira chitsanzo la iwe ukuona mwana wabanja lakuti achita motere nkhani yake sichina sukulu ana ambiri akuchita bwino masiku ano kuti anawo ma role models amene amaasirira ndiye nkhani yake pano dziko la Malawi boma la Malawi likufuna kuonetsa kuti ana akhale ochita bwino nkhani ya maphunziro kuti azakhalenso nzika zodalirika za dziko lino adzakhalena ma MP yakenso adzakhalenso ndithu ophunziranso kwambiri kuposa mwina momwe malefu ena amene zili zakali pano kandi maudindo anje adzakhale opyola pamenepo chifukwa chani akatenga luso ndi sukulu zimene za
School of Excellence. Kani yake yona ndi anaja akasa kabila masaunda zosiyana-siyana. Kwa ana ena amene amakoti achita bwino kwambiri kuposa ana anzawo. Kani yake ndiye kubwera kwa sukulu zimenezi. Tikaona chithunzi chake tikuonekera ndi sukulu zoti zikhala zabwino kwambiri. Kai kuoneka ma hostel zake, kuoneka kuti schools mamangidwe ake aja kuti zosanjikizana. Kuti sukulu nditu zabwino kwambiri kuti ophunzira ndikode nawonso environment yoka imampasa munthu kukhaso olimbikira. Kubadili masomphenya tsogolero dziko linati ana dziko muno akhaso ana ophunzira muno kwambiri kuti masomphenya aja ama 2063 akwanitsidwe mdziko muno. Mukutimva pa MBC Radio 1 komanso kutonera pakanema ameneyu wa MBC. Kuyamba za nyengo ayi ndi nyengo ya dzinja ndithu koma kuno kulibada kwambiri mitambo ayi kulibe koma dzuwa ndithu kuwala ndithu ndipo kukutentha ndithu mene kuli kuno lero kwa Malembo kuno boma la Lilongwe. Inonso mwina kufuna kudziwa ena imadziwa kuti kosiyesa number 1 chifukwa president a dziko lino Dr. Lazarus Makatha Chakwera adapambana ndi wampando wa phungu kuno. Ndipo ndi president a dziko lino chisankho chimachitikabe ndithu kupezeka ndithu phungu amene ndithu adapezeka kunoko ndithu kuli aboti ndi phungu wa kuno. Koma ino ndikosiyese number 1 chifukwa ndiponso kochokera president a dziko lino Dr. Lazarus Makatha Chakwera. Timanena pali president wa chipani cha MCP chigawo chakumpoto amene wa Catherine Golden Hara komanso ndi phungu kunzimba uko komanso speaker oyamba wamkazi ku nyumba ya malamulo. Tikulandireni kwambiri msonkhano ofuna kwambiri umenewu komanso ntchito ya maphunziro inunso pa ino lokha ndi chitsanzo chabwino kwambiri kwa ana atsikana mdziko muno kapenanso wina aliyense mdziko muno. Ntchito imene akhaliza president lero yofuna bwanji? Zikomo kwambiri ine choyamba ndi apange congratulate komanso kwathokoza president chifukwa chobwera ndi nzeru zimenezi zoti amange masukulu amene aku School of Excellence. Ine ndi product ya Kamuzu Academy. Kamuzu nthawi yake anaonanso kuti kukhale sukulu imene zitha kusula ana moonjezera kusiyana ndi imene kunalili. Ife tinaphunzira sukulu imeneja imene makhani maphunziro owonjezera kusiyana mwina ndi imene kunalili kwina. Panonso Akachakwera abweranso ndi same policy yoti kukhale School of Excellence kumene kuzitha kupita ana azikaphunzira sukulu komanso ana azikhala osulidwa bwino kwambiri. Ndathokoza kwambiri kwa chobwetsa chimenechi komanso kudzachika kuno kumudzi chifukwa ndedi iwowo akupanga encourage kuti sukulu zinthu safuna zingophunzira ndi anthu amene ali ndi makobidi kapena ali mtawuni ayi komanso amene akuchoka kovutikitsitsa kumidzi apatsidwe mwayi ophunzira chifukwa ana ena amakanika kupita patali ndi sukulu osati foti alibe nzeru koma foti sanapatsidwe mwayi. Nda president chimene apangachi kuwapatsa mwayi anthu kuti akhale ndi mwayi ophunzira sukulu za quality ngati zimenezi ndi chiyambi foundation ya dziko lino ndekuti awika maziko ofunikira kwambiri. Ngamamvesera program imene yonera kuti amakolo za fees asadandolo kwambiri yayi khane nkhawa kwambiri foti boma fachita imene yonse ndi ya boma ndithu asadandolo kwambiri mbali ya fees zinazo pa boma zakhayi kwangana ana amene kwambiri mbali imene mukuyangana bwanji kamene mukuyankhulapo bwanji ngati mbali imene ya boma kuti lachita bwanji pamene papa boma likupanga bwino monga tanena malayi muno mukudziwa kuti pala anthu ena amakanika kupita ku sukulu chifukwa choti alibe ndrama osati foti alibe nzeru. Just chaka chatha tinaona kamwana kena katakhoza mapoints abwino kwambiri kupita ku university koma kuchokera ku midzi kusonyeza kuti olo ku midzi ena amakanika kupita ku sukulu chifukwa cha kusowa kwa fees. Apa president ndetana amene aja awaganizira munthu asalephere kupita ku sukulu chifukwa alibe fees. Mwana aliyense wa nzeru kaya ali ku midzi kuti aganiziridwe a president wene wachita ntchito yapamwamba kwambiri ndipo ndapanga encourage especially anzanga atsikana kuti mawa kubweretsa speaker wina ndipo khapokapire ku school ndipo iwo asaone ngati kuphunzira ndi chinthu cha anthu akungokha kapena auko ayi akuonetsa president kuti aliyense ngakhale ochokera background yotani alibe chilichonse angathe kukhala chimene akufuna bola ikepo mtima pa nkhani ya maphunziro. Ena kupata president abweretsa kukha kuno ku Lilongwe tikumva kuti mdziko monse muno nzofuna bwanji kuti skulu zimene zifalire mdziko monse muno. Inetu ndamva kuti maskulu amene alipo 34 ndipo imodzi kukhala kuno sikuti mpola kuika kunonso ali kunonso nda Malawi sikuti akunoko nda ku Mozambique ayi ndithu anthu so ali kunoko nda Malawi. This is just imodzi mwa maskulu 34 ndene ndi athokoze fuka ayi agawa bwino kuti kuno kungokhala kopangira launch koma maskulu amangidwa 34.
ndimakamba kuti ena mwina ayi kusankha apresident sakusankha zituko kugawa taona kumpoto zituko zosiyana-siyana chigwa chapakati zituko zosiyana-siyana chimodzimodzi chigawo chakuvuma komanso kumwera ndizofunika bwanji zimene zikugawa chimodzimodzi zituko. Ine ndathokoza president chifukwa chomagawa chitukuko konsekonse monga ine ndi secondary zimene amanga JCB anagawa kwathu kumzimba south iliko makosiyo esena agawa paliponse muno mu dziko lathu la Malawi komanso zitukuko zimene akupanga tikumva pano misewu ya millennium ijagawa ina kukhala kumpoto ina pakati pano ina kuti chimenecho ndi chimene Amalawi tikufuna chifukwa misonkho timalipira tonse Amalawi ndi chitukukonso chikamabwera chizikhala chosefukira chotigawira tonse chifukwa tonsefe choyambira ndife Amalawi ndale tizizisiyapo koma tidziona Amalawi kaya njala yagwa kumpoto apresident athandize yagwa kumwera apresident athandize konse onse ndi anawo mupezona president kwachitika macyclone kumwera amatumiza chakudya achitika kandukalonga amatumiza chakudya chifukwa iwo akuzindika kuti ndi kholo la tonsefe ndipo tathokoze pa chimenecho. Koma silimangokhala popanda chipani ino ndi wachiwiri wina kwa president wa chipani cha Malawi Congress MCP imenso ndi president wa dziko lino kubwera kwa anthu amenewa kapena simungapeke upangire utani wothandiza kuti chipani chipite patsogolo. Zikomo kwambiri ine ngati vice president wa chipani oyamba mu chipani cha Malawi Congress Party ndikwamema azinzanga onse a MCP kuti tiyeni kunja kwacha ndipo ine ndikudzionera kuti support imene tipereke ifeyo pa September pano ndiyo achakwera apitiza kutigwirira ntchito ngati maudindo amene tinawo osiyana-siyana kandi ku NEC ku district ku region constituency area tiyeni tigwire ntchito kuti boma lidzingopitirira alipo ena amene akulisirira koma ife tiligwiritsa palibe amene atilanda. Mwalimbikitsa bwanji amayi anzanu? Azimayi monga mukudziwa ameke apereka mafigures Malawi muno azimayi alembetsa 4 million azimayi okha 57% ya anthu amene alembetsa Malawi muno ndi azimayi ndipo mukati muonenso ameke anena kuti pa anthu amene amayembekezera kuti akalembetsa azibambo alembetsa 60% mwa amene amayembekezera mwa anthu amene amayembekezera azimayi 70% ndi amene akalembetsa kusonyezera azimayi ufulu wathu wovota tikudziwa ndi chifukwa chatife azimayi kukakhala kulibe bridge yabwino timazunzika ndife azimayi msewu ukakhala oyipa mzimayi wachilira pa njira timavutika ndife azimayi kukakhala njala mwana kolira amalira kwa ife azimayi that's why ife tikuzindikira ubwino wake oti ife tikhala pa number 1 kupanga chisankho choti tiyikepo boma komanso tipemphe kuti president akapitirire kuti mapulogalamu amene ayambawo apitirire nifi kupereka ngongole mupezotolo nifi amene akupanga benefit kwambiri ndi azimayi chifukwa akalandira chakudya mzimayi ndeti mwadyetsa mzinda mzibambo adyako mwana adyako olo pano mene tilili pano kuti tiphike mpunga mupeza mzimayi asunga kwayika mjumbo akukumbukira mwana ku nyumba nde azimayi akuzindikira kufunika kovota that's why alembetsa kwambiri ndiwapanga encourage azimayi anzanga kuti mofaya tenti ibonde tikapereke voti yathu kwachakwera. Hayi yana mwina ngongole zimavuta mbali yanga ya sukulu ana sukulu kuli loans board pali pano president ayika ndalama zambiri nzofunika bwanji zimene loans board ndangomvaso chaka chino kuti akuonjezeranso ma students amene aziyapatsa ife meti mapita Chansa College anthu ena amavutika kuphunzira ku university chifukwa ndalama yowathandizira makhala yochepa so mukati muone a president akuyika foundation ku primary akumanga 10,000 school blocks ku secondary ndizi pano akuyamba kuti school of excellence ku university ndi uku akupereka mabasaries oyenera ndekuti kuyambira basi ukafika kumwamba a president akugwira monse mofunikira pa nkhani ya maphunziro yapange congratulate agwire size yomweyo azinkaonjezera. Chomwe ndiolemekezeka nthawi yabwino likufunireni. Tathokoza. Amene ndithu ndi spikala wa nyumba ya malamulo Catherine Golden Hara spikala woyamba wamkazi komanso ndi wachiwiri woyamba kwa president wa chipani cha Malawi Congress MCP ndithu kulankhulapo nawonso zakufunikatu kwa ntchito imene president adziko lino akhazikitsa tsiku la lero ndimakamba kuti kuno kukutentha kwambiri koma ndi nyengo yake ndikudziwa ya dzinja koma ndikuti ayi bata lilipo labwino kwambiri kwafika anthu ambiri zedi uzachita ndithu umboni pa nkhani imene ya president adziko lino akukhazikitsa tsiku la lero sukulu 34 zapamwamba kwambiri mdziko monse muno kuti ana amene achita bwino kwambiri msukulu zosiyanasiyana adzipita sukulu ngati zimenezi akambapo ndithu kufunika kwa sukulu ngati zimenezi kuti ndi sukulu zabwino kwambiri chifukwa ana akaphunzira ukadaulo wina wapadera
kaya zamalimidwe zikakhala ziwira patsogolo kwambiri. Kalero ijati timaphunzira zina ku sukuluko koma sitingafike level ya sukulu ngati zimenezi. Anakamba pakisanzo kuti ndinalema somenya mtsogoleri wakale wa dziko lino amene ali president oyambirira malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda amene adakhazikitsa ntchito ija ya sukulu ija ya Kamuzu Academy ku Kasungu. Sukulu imeneyi idamangidwa cholinga ndithu kuti maphunziro ake akhalenso apamwamba kwambiri kuti maphunziro azipita patsogolo. Ndi mfundo zomwezo president ya dziko lino Dr. Makafeli Chakwera nawonso azitenganso kuti zibwere patsogolo kuti zipite patsogolo maphunziro mdziko muno. Ndi pakali pano pompano pakubwera ndithu amene ndi wapampando wa chipani cha MCP chigawo chapakati Patrick Zebulon Chilondola. Ndikulandireni. Zomwe kwambiri. Ntchito yapamwamba kwambiri imene president akhazikitsa tsiku la lero nzofunika bwanji zimenezi? Ndizofunikira kwambiri chifukwa dzina loti Chakwera tanthauzo lake nchitukuko. Chakwera uchita zinthu zambiri ndipo ine ndinali komweko kumene pakukhazikitsa ntchito za maphunziro za sukulu yapamwamba yabwino zosangalatsa kwambiri. Mtsogoleri uyu dziko lake amalikonda. Timafunsa apa panabwerapo wachiro woyamba wa president wa chipani cha MCP Catherine Gordon Hara. Ayankhapo mafunso angapo mabe mafuna kufunsa lino ngati wapapa pano wa chipani cha MCP chigawo chapakati ntchito zachitukuko chimene boma likuchita nzofunika bwanji? Ndizofunikira kwambiri chifukwa mukakhala ndi mtsogoleri mu dziko akamuvotera wanthu zaka nkumatha wanthu amafuna kuti mtsogoleri uja akhale ncholoza. Ndiye ntchito za Chakwera zikuoneka pena paliponse. Ndiye lero lino akapitiriza zimene iwo aluchita lilongwe wasintha komanso m'midzi umumo malingana ndi nkhani yayikulu imene iwo ajawo adachita kuonjezera CDF paliponse ngakhale pano ndayima pano onani konse kuja zimene zikuchitika. Nkhani ndi masomphenya a Chakwera kuti wanthu wa dziko lino aone kusintha. Mukambe mwana kuchigawo chapakati chimenechi mukulumikiza motani chipani chipitire kukhala champhamvu? Pamene chafika chipani chitsopano inenso ndamba kuopa chimene ndikuopa ine tsopano mphamvu zikachuluka chotere tikhoza kubwerera mbuyo. Ndiye nkhawa imene ndinayo nditambasula motere kuti kunoko kuonetsa ngati opposition kulibe tsopano ndi mmene chipani ichi mphamvu yake ili zikamatero sizikhala bwino chifukwa opposition ija imafunikira ndithu koma ikutha opposition moti mmene ndikuyankhuliramu kuti mudziwe zona kuti chipani ichi chikukulirakulira. Muona zimene zichitika pasanjapa DPP tikumaliza lero tikuyimaliza lero. Muona ulendo amene obwera pano oti tivutika nawo ngakhale kuti tionetse kwa mtsogoleri wa dziko. Achinyamata ndi akuluakulu osiyanasiyana paja president osasiya wina yese pambuyo mugwizana motani? Zofunikira kwambiri ndipo sikwangokhala ndi achinyamata chabe koma nkhani izikhala yonena kuti achinyamata waja tizithanso kuwagwiritsa bwino ntchito. Kuzipani zina amakonda kugwiritsa ntchito achinyamata pomachita zinthu zina za nkhanza. Chitsanzo ndiyesa mwezi watha wenewenewu mwamvapo utsogoleri wena amayankhula kuti achinyamata ozipanga zipolowe ndipo taziona ife mzimayi ndithu umavulidwa pagulu kugwiritsa ntchito achinyamata molakwika. Koma ife achinyamata wathu ku chipani cha Congress Party nkhani imakhala yonena kuti ozikhala ochitsanzo chabwino tiwaphunzitse zochita ndipo tikatero Malawi adzatukuka. Koma tikampwinitsa wawo mnyamata tikuononga dziko lifika tabzala chinthu choyipa. Kubula kisankho tsogolo kuno mwatsimizira banja anthu Chakwera wina ndipo 4 o'clock amene adzatseka mudzadikire munambafika cha 9 madzulo mudzandiyimbire foni kuti kodi chikuchitika nchani wena wadzakhala kuti oyambudwala. Anifi agawa ngongole zosiyanasiyana yafedeza makalabu adayambiranso taona pita chigawo chakumwera pakati pano kumpoto ndi madera ena zofunika bwanji zimenezi zosasankha. Nanga sinde tubwerera kwa kucheza ngwazi tubwerera kwa ngwazi tsopano. Chakwera wavala sapato za ngwazi kwa dziko lino kuti likhale lochuka kunkhani ya chakudya ndi makalabu aja
ndi ochakwera obweretsa zimenezozo kuti dziko lino nkhani ya njala idzakhale mbiri yakale kotero kuti maziko amene oluyala ochakwera ndi abwino kwambiri. Kama winaongezera musachoke apo. Kama ongezera musachoke apo. Maongezera ndi akuti ndipemphe opposition ziwawa ayi iziwawa sizinthu zabwino zimakolola chisoni. Ife timalimbikitsa ku chipani chathu kuti osachite chiwawa ine ndiwapempheso aku opposition kuti ziwawa ayi ongokonzekera kwatsala miyezi 6 yokha akonzekere tsopano kuti oyamba bwanji kutsutsa boma ifo pacheni nkanena kuti odawa sadayambe amene aja oyamba kuchokera pa 16 September kukhala tsopano opposition ndiye pamene tione koma zoti owina kampeni ozichita popeza kuti kulufulu gawo ndi anthu ena amene akuwayika kumbuyo okhale koma chisankho ichichi ndikupereka uthenga onena kuti DPP sidzabweranso. Amene wanditu wapa mpando wa chipani cha MCP chigawo cha pakati mthokoza kwamifanya nthawi yanu zikomo kwambiri nawonso kulankhulapo ndithu zakufunika kwa mgwirizano ku chipani komanso kuti chisankho chibwera cha 2025 chitakhale chabata ndi mtendere. Pano ndithu pali akuluakulu osiyanasiyana amene tikhalengeza nawo pano pokhati ndi ntchito yayikulu kwambiri imene yokhudza unduna za maphunziro ndipo pano ndi anduna za maphunziro amaleso kamba wawirima nawonso ndimve kuti ntchito imeneyi ndiyofunika bwanji tsiku la lero lino. Ndikulandira anduna ndi bwanji anduna ndi bwino kaino mayeso mwasowa watu ndipo mayi wanga takoza kwambiri yangana Malawi ndimve pa MBC Radio 1 komanso kutoka pa MBC. Ntchito imeneyi kunduna wanu ndiyofunika bwanji chitukuko chimene chichi kunduna kwathu chofunikira kwambiri. Madziwa kuti pali masukulu amakhala malevo ndiye maphunziro tikupezeka kwa aliyense chimodzimodzi chifukwa mtundu wonse wa Malawi ukuyenera kuphunzira koma ndephokoso kuti ukavutika zikomo kwambiri. Ndiyeno ma schools of excellence ali ngati imene tikhozonenera kuti secondary yofikirika koma ili ngati academy tingonena kuti timakamuza academy tomwe tikhale mwina dziko lonse la Malawi tomwe azifika mpaka na form 6 pamene masecondary athu amalekezera form 4. Ndiye zofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti kumaphunziro amene wawa ana azichita specialization imambira kwambiri ku university koma papa aziti akamachoka mu form 4 muja tizitha kulozeratu mwana uyuyu ali ndi nzeru za computer, mwana uyu ali ndi nzeru za agriculture, mwana uyu ali ndi nzeru zofunika kupanga nature zofunika kumusamalira za kaza udokotala kaza science. Ndiye masukulu ofunika kwambiri izizo mai 2063 zilimo tiwapange nature ana athu tiyayipezeretu mphatso zawo nthawi yabwino akanali ku secondary tikamalozera ku university azikhala akuyenda molondola komanso akhale kuti mphamvu ya chimene akapanga akhazikikemo bwinobwino. Odife ndifosangalala kwambiri kuti a Dr. Chakwera tsiku la lero akonza kutitsegulira ntchito imene ana amene wazaphunzirirako mu madistrict onse 34 a dziko lino la Malawi. Masiku apita wa president akhazikitsa ntchito ya kumanga schools zokwana 10,000 plus. Ntchito imene ili pano naona maendera schools ina masiku. Yes. Ineyo ndiokonda kwambiri ngati nduna ndimanena kuti unduna wanga ukuphweka chifukwa cha a president amene tikwagwirira ntchito pansi pa ulamuliro wa president athu a Dr. Chakwera amene amakonda kwambiri nkhani za maphunziro chifukwa akudziwa kuti ngati Malawi atukuke komanso ngati masomphenya a 2063 tiyafikire nkhani yake ndi maphunziro. Ndiye momwemo pansi pa ulamuliro wawo tili ndi project imene mukunena inuyo ya MERP yomwe ikumanga ma classroom block 11,000 almost 11,000 kusala 10,900 dziko lonse la Malawi paliponse pamene pakufunika kuti masukulu amene ana makhala mothinana ana akakhale momasuka. Tayenderadi project imene ikuyenda bwino kwambiri ikamatha chaka chinocho 2025 uno mu December tidzakhala kuti ma classroom block onse 10,900 tamanga. Oti ndineso okondwa kwambiri ngati nduna ya maphunziro ku primary ndi oyang'anira za ku primary ndi ku secondary kuti ntchito imene ikuyenda bwino chifukwa kupeta yendera anthu anali okondwa kwambiri kuyamikira boma la Chakwera chifukwa zimene zinkalelonse sizinachitikepo boma sinapangepo. Ndiye zinthu zapamwamba zinthu zosangalatsa komanso zomayamba kukupepusa iweyo ntchito chifukwa mavuto kumaphunziro anapanga nthenje koma ndi boma la Chakwera zinthu zambiri panopa zikuyamba kusintha. Ndiye ndinokondwa komanso tikuyamikira kwambiri. Taonapo
mayeso mbuyo mugeza masokolera kwambiri amane bakati autere upati zili motere pano zikonse likulisalire kwambiri zikuyenda motani chiseka nchotani. Zikoma kwambiri tiyamikire kuti amene amayang'anira za mayeso amene amagwira ntchito ku ministry kwathu mogwirizana ndi akumanepo Malawi National Examination Board atakhala pansi kudziwa kunena kuti mayeso akufunika akhale ndi integrity, afunika akhale ndi mphamvu yeniyeni koma chilungamo chenicheni. Anapanga nzeru zoti mayesowa asamabedweso asamasokonekere. Chinsinsi chake sindingafotokozere fuka ndikafotokozera alipo da Malawi ena nkhwidzi oyipa amene amaona ngati kuti ngati sakugwirizana ndipo Malawi Chakwera amaona ngati kuti akakapanga zimenezo zosokonezazo ndiye kuti iwowo atsogola kuiwala kuti akuononga dziko lawo akudziononga iwowo omwewo. Ndiye chinsinsi chake sindingafotokozere koma kwambiri ifeyo ngati kunduna kugwirana manja ndi akumanepo kudziwa kuti dziko lindi lathu ndipo mayeso akuyenera kuti aziyenda mu njira yake motamandika takhala limodzi kukonza njira zomwe zithandizire kuti mayeso amenewa azikhala ndi integrity. Ndino phungu anyumba yamalamulo kwa sungu uku chipani chili bwanji ndifani nwa chipani chipani chili bwino kwambiri cha mphamvu kwambiri zonse zili bwino koma ndilo omwe sitikusintha. kulankhula kumeneko kwa nduna ya za maphunziro ndi phungu soku kasungu nawonso kulankhulapo fundo zosiyanasiyana mchokoza kwambiri. Zikoma kwambiri mayeso zikoma kwambiri. Kaine lonse mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makata Chakwera akhaletu akufika pano pa bwalo limene la Malembo Community Secondary School pamene pakhale mwambo ndithu wakulu kwambiri okhazikitsa ntchito imeneyi yomanga sukulu zokwana 34 amanena anduna apa kuti ngati akamuzo akadami aja koma 34 mdziko monse muno. Nkhani yake masomphenya aja kuyang'ana kwambiri a Malawi 2063 kunena kuti ntchito za maphunziro zipite patsogolo. Ngati maphunziro angapite patsogolo zonse zimayenda bwino mdziko. Ngakhale madipatimenti osiyanasiyana aboma kaya mabungwe amene ngati anthu akuphunzira bwino kwambiri dzikonso limapita patsogolo kwambiri. Zinthu zambiri zimalongosoka akambapo kuti zikuyenda bwino madipatimenti osiyanasiyana akambapo zakumanepo komanso akambapo zakufunika kwa sukulu ngati imeneyi zimene School of Excellence zimenezi zona kuti mdziko monse muno ndikuti ana ophunzira aja azikapanga specialize aphunzitsa amakadziwa kuti mwana amene ali kuthekera kotani kodi akuiye kudziwa kwambiri za migodi kodi kapena kudziwa kodi kapena zazokopa alendo ampange amuumbe akhale mwana amene chanzika adalika kwambiri zathandizo kwambiri pa chitukuko cha dziko limene la Malawi. Te pano ndi makambo ndi pali akuluakulu osiyanasiyana amene ali pano amene ndithu tikhale ndithu tikucheza nawo pano kuti kuyendawo ntchito limodzi pano. Timakamba pano pabwera anthu ochuluka kwambiri amene ali pano kwa mwambo umenewu ndi mwambo wa mtengo wapatali kwambiri, mwambo ofunikira kwambiri kuti maphunziro mdziko muno apite patsogolo. Timakamba nkhani yamakamaka imene ya ATM strategy imene a president a dziko lino akuyika patsogolo kwambiri kuti maphunziro makamakatu kandi za migodi zokopa alendo komanso za malimidwe zimenezi zipite patsogolo kwambiri maka posonkhezeratu masomphenya amene wa Malawi 2063. Ndiye ndimanena kuti nthawi yonse a president akafika pano timva ndithu lipenga la ulemu kuti mtsogoleri wa dziko lino akuponda pa bwalo limene la Malembo Community Secondary School kuno kwa TH Waula kuli mafumu ambiri amene ayandikiraso kuno kuli akhongoni ayandikira kuno ndithu koma kuno tili kuno ndi kwa Malembo mboma lino la Lilongwe komatu president a dziko lino ayi akuzakhazikitsa ntchito imeneyi ntchito yofunikira kwambiri. Ndiye ndanena kale kuti nthawi iliyonse a president a dziko lino akhale akufika pano. Magule ndosayamba alipo magule osiyanasiyana yaonaponso ndithu ayi m'bwalomo muli amayi ndithu amenenso akuvina kubwera amayi ochokera madera osiyanasiyana ndanaponso angoniso nawonso anadzavinanso m'bwalo imeneyi ngoma akuno kunchinji ulangoni kuno ndithu nawonso ajiya ndithu pano avina pano magule alipo ndithu osiyanasiyana ndipo tanaponso ngakhale pa programu pali chindime ndi nzake pano kunawonso asangalatse anthu pano ndi phungu ako kuti anthu ali pano nawonso athe ndithu kusangalala ndi zimene zikuchitika pano. Ndimanena kuti sukulu zimenezi zikuonetsa makamakati pajemakhala plani amachijambula kuti mmene idzaonekere ndipo mwatayionera ndithu ikuoneka ndi sukulu yamwamba kwambiri kuti ikuoneka kuti ndiyosanjikizana ngakhale mahostelo akuoneka kuti ali pamwamba kwambiri kuti atsikana kana anyamata azagona mmenemu sukulu zamwamba kwambiri. Manena kuti ngati malo ali abwino khale ogona
zimakupatsa munthu iwenso chilimbikiso kulimbikira maphunziro, zimakupatsa mangolomera kukalimbikira kalasi. Ndi zinthu zofunika kwambiri. Manena pano pali akuluakulu osiyanasiyana amene afika pano. Ndaona pali nduna achili kwa nduna amene afikire pano kuti azikhale nawo pa mwambo umenewu, mwambo umene kuti official launch of the 34 schools of excellence across the country. Ndi sukulu zimene zifiketu mdziko monsemo. Ndimakamba kuti sukulu zoyambirira zimenezi amaka kuno ku Lilongwe imodzi, Kurumphi chigawo cha kumpoto, komanso ina mboma la Mangochi chigawo cha kuvuma. Zimenezo zikhala sukulu zitatu zoyambirira zimenezi kuti ndithu maphunziro ayi akhale akupita patsogolo kwambiri, kuti ana ndithu athe kumakhala ana odziwa zomwe akuchita, asamangopita ku sukulu uja makuti afuna nzakhale wakuti iyayi, koma adzikhala ndi masomphenya kuti adzathandizenso mokwanira pa chitukuko cha dziko lawo. Ndiyelekezapo pano ndi akuluakulu osiyanasiyana nawonso alankhulaponso mbali zawo, kufotokozapo tu za mwambo ngati umenewu, komanso kufotokozaponso ndimakamba kuti boma singakhala boma iyayi, pali chipani chimene tu chili mmenemu, chipani chimene chili cha Malawi Congress MCP. Nde anayankhulaponso pano apatire zebro chilondola kufotokoza kuti iwo ngati mbali ya chipani akuonetsa kuti chikhale cha mphamvu, komanso kuonetsa kuti anthu mbali zonse azikhale zololerana. Bata ndofuna kwambiri imene kulowa umene kupita kumene chisankho chimene cha 2025 ndi chisankho chomwe kumakhala kusankha mtsogoleri wa dziko, phungu wa nyumba ya malamulo, komanso kumakhala kusankhatu makansala amene amayimirira madera osiyanasiyana a mdziko muno. Ndiye mukudziwa inu madera aphungu adawagawa nthawi janaipo 193 panopotu apyolapo chifukwa kuti madera amenewa agawagawa, ena mwina kuchosa mbali pang'ono kuipeka mbali, kapena mwina kuchosa mbali yonso kuyika mbaliyo, kapena dera linanso mwina kungotheratu kuti osakhalanso dera ngati aphungu malo. Madera aphunguwa adawongesera mwachitsanzo ku Lilongwe City Center uko kumeneko dera lonselo adaligawa kuli makoswese panopo tsopano asanu, makoswese 5 tsopano amene kupanga Lilongwe City Center menemo ayigawagawaso chimodzimodzi maderaso osiyanasiyana a mdziko muno. Ndiye anthu akhale ndi ufulu ndithu okasaka aphungu akumtima kwawo, makhansalanso chimodzimodzi, firanso mtsogoleri, kuonanso ndi zintchito zimene atsogolerawo akhala akuachitira. Ndipo omwe amakambira apa tayankhulapo ndi Catherine Golenhala, ndi mayi wachitsanzo, ndi spikala woyamba wamkazi ku nyumba ya malamulo amene ndithu ambiri amamuyang'ana kuti mbali yake adayesapo mukafika pokhala spika wa nyumba ya malamulo wamkazi, komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo mwana wamkazi kumene kwina usalipo kuchitipa mpaka ku Nsanje. Ndikwera mayang'ana apo nayenso afuna kudzafika ngati pamenepa, chifukwa ndikubwera kwa schools zimenezi 34 schools of excellence mdziko monse muno. Zimenezi alipo atsikana ambiri, Catherine Golenhala ambiri alipo odzafika ngati pamenepa. Pano ndi amenewa ndi anduna ona za maphunziro apa mwamba asaka popa ndi udindo amene president a dziko lino yonanso chanzero liyayi unduna za maphunziro augawe kuti nduna ina ziona za maphunziro apa mwamba, ina iziona za maphunziro aku primary ndi ku secondary. Pano ndi Jesse Kabwira komanso iwo ndi mneneri wa chipani cha MCP. Boma labwera limene lili pano kumasika khaipo mabalo kapopanda chipani. Inu ndi mneneri wa chipani cha MCP kati kunokozera ndi kufika bwanji kuti anthu abwera modera chiseke chotani? Kuyamba kwanga nding'onera kuti boma ndi lomweli ndipo sitikusintha. Chimene tabwerera pano chimwemwe cha ine choti takumana pano kudzasangalalira kuti tili ndi mtsogoleri amene amadziwa kuti nkhani siyopatsa anthu ndalama kapena kugawa mahandout, koma kupanga uplift malo mwa handout amati let's give a hand up. Fa chimene chachitika lero kuyika sukulu ya excellence imene taona kuti ili scheduled kutsegulidwa pa 2027 imene mtengo wake wa 45 billion ni mphatso yayikulu kwa ife pano pa Central Region, kwa ife pano anthu akukasiya kwa Kalembo. Masukulu amene wayikidwa osati kunokoka mwapeza kale mtapita kuja kunali achilembwe kumene kwekupitaso, kaya mupita kumpoto mwapeza ma school of excellence, kaya mupita ku south mwapeza ma school of excellence. Lero chimwemwe chathu ndichi candidate amene tikuyimitsa ife 16 September 2025 ndi candidate amene wabweretsa chitukuko cha nkhaninkhani. Chitukuko chake chimene akuyika patsogolo ndi maphunziro, chifukwa maphunziro ndi amene asinthe kuti tonse tidzidziwa zimene tikuchita. Even maphunziro akakula
ma citizens amamvetsa kuti kodi chitima chiyendetsa bwanji. Ndiye ineyo ndikuti lero tabwera zaperekera umboni kuti 2025 pa 16 September Chakwera awinaso chifukwa choti amaukonda mtundu wa Malawi. Kuli njala kunjako akugawa chakudya paliponse mosakondera. Lero ora ndili pano kwawo kucholo kwawo kwa DPP amene amakunamiza kuti tikuleperawo afika pochotsana pa mipando chifukwa choti anthu amathokoza kuti Chakwera wabweretsa chimanga. Ndiye ineyo ndikuona kuti lero tabwera zaonetsa kuti kandidati wathu palibe sangamake naye chifukwa ni munthu womanga mudzi. Amanena kuti aliyense ndiofunikira pa Malawi, akuyika misewu paliponse pa Malawi. Mitengo imene wagula alimi ndi mitengo yoti sizinachitikepo. Lero tili pano kwa Kalembo kudzayikira umboni kuti pa Malembo poti mkamabwera kuno ambiri akumatayika ife ndikuti angodutsa mlilongwe muja afike kuno kuzungulira mutu ndi ma 6 lane amene ali mtawuni, koma waonetsa kuti sanangokhazikazija akutsata anthu akumudzi, akutsata anthu amene sali pafupi ndi tawuni kuwapatsa chitukuko. Ndiye ine lero malo mwa Malawi Congress Party tifuna tikudziwitseni kulikonse kumene muli munthu ndi uyu, kandidati wovotera ndi uyu. Munthu atiti akamakhala azikakhala kumudzi ukayala mphasa ndikukamamva kuti mafumu akufuna chani, ndipo chitukuko cha maphunziro ndi platform yeniyeni ya development. Masomphenya amene akuonetsawa ndioti masomphenya oonetsa kuti tiye ndipititse tsogolo maphunziro. Nkona lero mwaona nduna zonse za kumaphunziro tili pano, maunduna ena ali pano kudzayikira umboni kuti Chakwera amamvetsetsadi ndipo akufunira zabwino wina aliyense amene ali m'Malawi. Lero tili pakasiya, mawa mutimva kuti tili kumpoto, tsiku lina mutimva kuti tili kusanje, kenako kumangochi. Dzuloli timaonetsa misewu imene tamangira, timaonetsanso chitukuko cha ndalama za nkhaninkhani zimene zabwera kuti tikonze magetsi asiye kumatipatsa mavuto, nkhani ya mafuta ya fuel kuti wadi tipange chani. Achakwera akuonetsa kuti pakabwera pa utsogoleri alibe saizi yawo, ndipo mukamakhala mukamayang'ana nthawi zino kuli nthawi ya DPP. Bwenzi pano tikulira maliro acha ubino kuti anthu akuphedwa, bwenzi pano tikulira banja la Tambala kuti laotchedwa, bwenzi pano tikulira kuti Amalawi akuperedwa ndalama. Koma lero takumana pano pa chisonkhano chosangalira official launch of 34 schools of excellence across the country. Ndikuti angati 34 osati pakasiya pano pokha koma across Malawi yonse. Amene mumati mumata ndikuti tulutsani wanu timuone ife watu amapanga izo. Aliyense amene akundiona angowerenga pano takumana kukapanga launch maskulu 34 schools of excellence across the country. Wokoma atani angafungwe. Uyu ndiye mtsogoleri 16 September 2025 aliyense mukati mwa njala mwana wa mwamuna uyu akupanga launch 34 schools zimene alemba atulutsa ameke zikuonetsa kuti azimayi ndi mwalembesa ambiri m'dziko muno. Mukalimbikitsa bwanji azimayi kuti ukhaso ogwirizana? Alimbikira ifuwa azimayi timakalembetsa ifa choti ife timakonda munthu amene afutamale ana athu. Kusamala wana ndikupanga launch maskulu, kusamala wana nkumanga mudzi osati kumauza kuti anthu awukire. Mwalembetsa kuti ana adzakhale nchakudya. Mmafuna mtsogoleri wotani kodi? Mtsogoleri amene amachita maphunziro, mtsogoleri amene amakonda anthu ake, amene ndiye Chakwera. Munthu amene wakugula ni fetereza ujeni, wakugula ni soya ndi golide ndi ujeni kani ndi foja $4 sizinachitikepo, amene ndiye munthu amene wayika azimayi pa mpando. Mukati muonetsetse ine ndikukuyankhula nini mpaka na unduna mpaka na kuti ndinoyankhula chipani. Bwerani mukayang'ana speaker, mukayang'ane ma president, mtsogoleri amene amadziwa kuti azimayi akuyenera kupatsidwa mpata okhala oti ndiofunikira olera anthu. Chakwera amakumbukira azimayi, Chakwera amakonda azimayi, Chakwera akudziwa kuti alera pa khomo ndi amene amadziwa kuti ufa watha. Kodi tipange bwanji? Mawano alinkama tinakuona ni masiku apita mnakayenderako kuluwana kuona za mega farms kumeneko, komanso mnapita ku Loans Board. Nzofunika bwanji zimenezi? Ndi ambira ya mega farms. Dzana ali munamva kuti ayi ama mega farms foja ujeni fetereza anachedwa. Dzulo lindapita ndachita kuonera ndi maso anga 50 atalandira
lero akulandira ena. Ndikunena pano Chakwera wakwaniritsa kupereka kuma mega farms alandira fetereza wawo mpaka na mayina ayankhula onse zithunzi tili nazo. Dzana tinapita ku loans board tayang'ana kuona kuti chiyambireni dziko lino Chakwera ndi amene wapereka maloni oposera wina chancellor aliyonse. Lero boma la Malawi likumanga university yoyamba ikumanga university yoyamba yomanga ndife ndi ndalama zathu kunzuni. Mupita kucheni ku Unima mukapeza kuti administration block ikupita kokutha. Lero kuliso zima hostels zimene kukonza mwachidule. Chakwera malo motseka university zimene amapanga chancellor wa DPP iye wakhala chancellor wokonda ana ku school aku university pakati pa iye kwatuluka Unipod kwatuluka maloni ankhaninkhani. Ife pano tinene pano sitilola kuti mwana aliyese akabwezedwe chifukwa choti wasauka na amene wapanga apply zikamuvuta atipeze akuyenda kulandira maloni. Chakwera salola zimene zonse. Amene ndi mneneri wa chipani cha MCP amenewa komanso ndanduna ona za maphunziro apamwamba Jesse Kabwira, Dr. Jesse Kabwira nawonso kufotokozapo tu ngati mneneri wa chipani cha MCP kufotokozapo tu fundo zosiyanasiyana kuti zikuyenda motani kunduna wawo komanso ntchito zomanga zituko zosiyanasiyana zofuna bwanji ngati kuno ku Malawi. Afotokozapo nkhani zosiyanasiyana zofuna kukweza tu dziko limene la Malawi kuti zinthu zikhale zikupita patsogolo. Ndedera linali lonse tikamakhala kumakhala tu mafumu amene tu amakhala eni deralo amene tu amakhala akusamalira anthu m'madera mwawo. Ndiye kunoko mwini mtunda kuno ndi atiye Malembo amene wanda atiye Malembo amene tu nawo pano mafuna tangomva kuti nawonso ngati amfumu atiye tiyandikireni pano Amalawi adzikumverani komanso kuonani pakanema amene wa MBC Zola nzofuna bwanji zimenezi kuti chitukuko cha sukulu kuno sukulu ndofuna bwanji mukamakhala gogo sukulu ndofuna bwanji ineyo ndilokotwa kwambiri kuthokoza kwambiri kuti Chakwera walikira zikulu kuno moti pano wapankamba pano mali nulankhulatu sukulu zafunika alipatsa sima dzulo sukulu zafunika kudya chabwino koma nikuti koma nkofunika bwanji kuti ngati mafumu mutigwirizana pa chitukuko mafumu yanga kuno nimagwirizana nawo uchokera kuno mafika kodzuwa akomenewa magwirizana nawo bo chikoti changa kulibe chilichonse imene ndona cholakwika kolimo wena udani wena nimakutaya zachabechabe izo koma ino bale wanga tentigwire ntchito kuno zachitukuko wanthu awa atagwiratu ntchito moti panopa nkamaona kuti athupi nkhang'ono nchitukuko chachiluka. Ndathokoza kwambiri gogo amene ndi atiye Malembo ndathokoza chifukwa cha nthawi yana gogo zikomo kwambiri gogo mwini mtunda uno pamene tu pachitikire tu mwambo onsewu ndimakamba kuti panopo ndi pa Malembo CTSS pamene tu pakhale mwambo umenewu nditu wazolankhula kukhazikitsatu sukulu 34 zapamwamba kwambiri mdziko monse muno ndimakamba kuti sukulu